Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and I'm here with my co-host 石井てるみ。皆さんこんにちは、石井てるみです。ポッドキャスト裏技英語へようこそ。今週もよろしくお願いします。So Terumi, this is another episode sponsored by Hiramatsu Go Law Offices, where we look at legal phrases. 平松剛法律事務所のスポンサーでお送りするエピソードです。平松剛法律事務所の皆さん、どうもありがとうございます。Thank you very much, everyone. また法律用語ですか？ More legalese, yes. Legalese. Oh, well, okay, Terumi. はい。To be honest, To be honest, it is legalese, but at the same time, it isn't 100%. リーガリーズ法律用語ですけれども、100%? Well, like, you can use it Yeah. for legal discussions and for contract checking. But, you know, overall, this is just a great phrase you can use in English. And it's a good mindset too. 法律用語、法律界隈で、契約を結ぶときなんかに使うことはもちろんできるんだけれども、それだけじゃなくってもう一般的に Yeah. いつも私たちが持っておいていいマインドセットというそんな great phrase があるんですか？ Exactly. You know, and it's an alphabet phrase. We're going to look at the alphabet this week. アルファベットが出てくるフレーズ。 Yeah, like we often say ABC, or we say things like ABC said XYZ, don't we? そうですね。誰々さんがこう言ったみたいな時に XYZ とかね ABC とか出てきますよね。For example sentences. Yeah. Exactly. And this week we're going to look at some other letters. We're going to look at I and T. I and T. 石井てるみ。Oh, I didn't even see that. 石井てるみエピソードですか？ It is sponsored. No, it's sponsored by Hiramatsu Go Audit Jimusho, not Ishiterumi. 石井てるみじゃない Yeah. ですよね。Yeah. But you said I and T, so I thought it was about me. It's not all. I can't believe I didn't see that. ねえ、BJ はこの I and T のフレーズを紹介するのに、しかもこのいつもね私たちこう軽く台本に沿って話してるんですけれども、 BJ のセリフには BJ って書いてあって、私が話すところには IT って書いてあるにもかかわらず I and T で石井てるみっていうことになぜか気づかなかった。Yeah. Anyway, I feel a bit embarrassed. This phrase is about I and T, and the phrase itself is dot the I's and cross the T's. Tell me. はい。 Dot the I's and cross the T's. Dot the I's and cross the T's. 私これ芸名にすればよかったな。Dot I cross T みたいな。Ooh. Great pen name, nickname, stage name. Stage name. Yeah. Dot I cross T. Sounds like a good Yoji Jukugo as well. そうだね。Dot I cross T. Oh yeah, but so today's phrase is dot the I's and cross the T's. Yeah. I think it's a lovely phrase. You know, in the literal sense, it means ensure that every I, the letter I, has a dot on the top of it. はい。小文字の I がちゃんと点が打たれているかを確認する。And the T, you have to make sure that every T has the cross part. はい。小文字の T、大文字もありますけれども、横棒がちゃんとついてるかというのを確認する。これは逆にすごい急いで書いてたりすると、小文字の I の点を忘れたりとか、小文字の T の横棒を忘れたりってことがあるっていうこと？ I probably dot all my I's. I wouldn't cross every T. え、本当？ Yeah. Really? Yeah. L と分からなくならない？ならないか。Like when I write the, I don't always cross the T. Oh, really? Yeah. But Ruben, producer Ruben, can you confirm this? I have the worst handwriting. It's terrible. BJ の手書きの文字あんま見たことないけど terrible なんだ。Yeah. Yeah, but I'm glad that we communicate usually through Slack. Yeah. そうね。もう今ではスラックでコミュニケーションを取るから、なかなかこの T の横棒があるのかないのか分かんないってことはあんまりないんだけれども、本当にその小文字の T をネイティブイングリッシュユーザーの人は省略したりってこともあるのね。Yeah. へー。 But, you know, the literal sense is I's and T's. But what you're really saying here is to check something in detail, check all the small parts, to check the fine print, you could say. はい。I の点がついてるか、小文字の T の横棒があるかっ
という、そういう意味ではあるんですけれども、これはどういうことかというと、細かいところまで細部までチェックをする、ファインプリント、最後の見直しをして、to be honest, I said fine print. I guess the larger print as well, to check everything to make sure there are no errors whatsoever. どんな小さなエラーも、小さなエラーからビッグピクチャーで見て、大きい視点で見ても抜かりがないかをちゃんと隅々までチェックするという、そんな意味ですね。And we're introducing it in this legalese episode because it's often used for contracts. そうですね。契約書なんかにはね、ミスがあったら大変ですからね。Yeah, but also use it for presentations or reports as well. はい、プレゼンの資料を作っている時だとか、あとレポートですね。そういった時にも使えますね。Yeah, but also, and going back to 平松剛法律事務所, often the legal team in your company will be the one checking the I's, checking the T's, dotting the I's, crossing the T's. Their goal or their focus is to make sure everything is perfect. はい、仕事上で契約書なんかを交わすときにそういった細部までチェックしてくれるのは法務部がやってくれますよね。Yeah. And actually, I'll take it one step further. And in my head, I'm coming from a marketing or business development point of view. はい。It's not your job to check the details. はい。自分が社内で、どこか外部の人と契約書を取り交わすなんて時に、で自分がマーケティングのチームにいたとしたら、そういった契約書の細部までチェックするっていうのは自分の仕事ではなく法務部とか、そういった担当の部署がやってくれるということですね。Yeah, I guess what I want to say is if you're the one, creating something new, creating a new project, you should be focusing on the big picture. 自分がプロジェクトを動かしているというそこのリーダーであれば、新しく何かを作ったりそのプロジェクトを進めていく、それの責任者ですね。Yeah, and then you should trust your lawyer or trust your legal team to dot the I's and cross the T's. この dot the i's and cross the t's の部分は弁護士だったり法務部だったりだとか、そういった、一緒に働いている別の部署の人を信頼して任せるべきですね。And I do know one of the reasons I say that is one of my biggest failures in my career was when, as a business development person, I just got too dragged down by legalese. BJ が、ビジネスディベロップメントプロジェクトを推進する立場だったんだけども、そういう法律用語の細かいところにこだわってしまった。Well, no, looking at every single clause in the contract. Yeah, yes, that's not my job. I should have focused on moving it forward, but I ended up getting very focused on every little bit. Oh, you were like that? Yeah. So it was a learning I had. It was like, okay, let's, なるほどね。I was just slowing it down. Just, we do the fun bit. Yeah. The business salespeople do the fun bit. Yeah, fun bit. And then just leave it up to the legal team to do the rest. Yeah, but maybe for the lawyers, dotting the i's and crossing the t's might be a fun part for them. True. Yeah. So everyone should do what they find fun. そうですね。 Yeah, だからそれぞれ do の what you're good at. 役割があるから、Yeah. ロールがあるから、BJ はその細かい契約の条項とかにとらわれるんじゃなくって、それを専門としている部署に任せて、BJ は BJ でマーケティング担当の人としてプロジェクトを推し進めることにフォーカスするべきだったと。これはね、仕事ではよくありますよね。その自分がやるべきことじゃないことは、自分がそこにこだわって時間をロスしてしまうんじゃなくって、他に役割が分担されていますので、餅は餅屋に。We say 餅は餅屋。餅屋餅屋。餅は餅屋。That's a great phrase. 餅は餅屋。餅は餅屋。ちょっと待ってね。餅は餅屋。はい。その分野のことはその道の専門家に任せておいた方がうまくいくっていうね。お餅はお餅屋で、お餅屋さんが作ったものが一番美味しいっていうね。Producer Ruben, can you make a note? I want to do an episode on that phrase. And I'm giving it over to you because this is your bunya. And this is what I love to do. Yeah. Which part do you love to do? I don't know. Making sure that we remember what to do. そういうことね。ショートリストを作っておくのがね、ルーベンの役割ということで。Because I think that's actually a really, really good phrase to focus on. Okay, now you should always dot your I's and cross the T's, Tenemy. But I also like the general mindset of this phrase. はい、これに伴うマインドセット、どういうことでしょうか。Well, the idea of taking a step back and taking the time to look at the details is very important. はい、taking a step back ちょっと一歩下がってディテール細部までちゃんと見るという時間を取るのは重要ですよね。And there are two layers to this for me, Teremi. はい、2つのレイヤーがあると。And one is the literal sense, like literally looking at a contract,
looking at an email or a presentation and just checking for errors. はい、文字通りエラーがないか、タイプミスね、タイプとかがないかを探したりしますよね。契約書だったり、Eメールだったり、プレゼンの資料だったりね。Yeah, and I guess I would say proofreading. Proofreading. Yeah. プルーフリーディングってそういう時言うんですね。Bulletproof って、やりましたけれども、Bulletproofing ではない。Yeah. Bulletproofing っていうのは突っ込まれた時にちゃんと反論というか言い返せるようにというかプッシュバックできるようにっていう、Yeah. ですよね。Yeah, you know what? I can see there's a link there in my mind between bulletproofing and making it, bulletproofing is making sure there's no room for error. そうね。And this is making sure there's no room for mistakes. そうね。Or there are no mistakes, I should say. 通ずるところはありますね。So that's the basic layer. And that sounds simple, but actually it's quite hard. Yeah. そうなんですよね。自分が仕上げた資料にミスがないか抜かりがないかってチェックする。それはすごいシンプルなことなんですけれども難しいですよね。I can't count the number of times I've checked for errors, sent off an email, and then noticed an error the next day. 本当にこれって不思議ですよね。あんだけ見たのに、あんだけねちゃんと文章も打たれてるかって E メール確認したのに送ってしばらくしてみるとあれって。これはね好きな人との LINE とかでもよくあるって言いますよね。Not with me, no. Not with you. You did great. No, well, I don't know. What do I mean? Yeah. だから好きな人と LINE のメッセージの交換とかしてて、ミスがあると恥ずかしいからこのタイプミスがないように一生懸命読み直してプルーフリーディングをして送信するのになんか後で見るとあれなんか変なタイプミスしてるとか BJ が DJ になってるとか、I hear from my girlfriends like あれ不思議だよねってなんかちゃんと書いたつもりなのに送った後に気づくんだよねって I don't think I've ever proofread a line message to my wife. それはもうワイフになってるからよ、もうちょっと緊張感がある頃よ、Okay. like もっとなんかね自分が追いかけたい女性がいてちょっと緊張しながらメッセージテクスト文章を作ってるんだけれども送った後にあれなんだこんなミスしてるのって気づくことがあるっていうのは結構あるあるかと思ってましたけれども、I make mistakes all the time, but I don't care so much. Can I tell my worst one? Yeah, go for it. 何 So I make a lot of posters for comedy shows. Oh yeah. Yeah. And like 5 or 6 years ago, I made a poster and we had a visiting comedian who was called Tom Law. Tom Law. So Tom two Law. names, Tom Law. This Very- is perfect. very simple name. This is a perfect example for a Hiramatsu Go Jimusho episode. LAW? Yeah, Law. Yeah. Tom That's Law. why we're introducing it. So a super simple name. Yeah. And after the show had finished, it was a big show. After the show finished, someone pointed to the poster and said, you spelled Tom Law's name wrong. Oh. And I accidentally spelled Tom, T-O-W. Tao Law. And nobody noticed, including Tom Law. そこが TOM が TOW になっちゃったんだ。Yeah. ローの W に引っ張られたのかな。M がひっくり返ったそれだけじゃないけど面白で誰も気づかなかったんだ面白いね I'm sure the reason no one notices is because this is another type of mental bias. 思い込み Yeah, because your mind is already guessing what you're seeing. Oh yeah. Yeah. そうねもうだからトム・ローさんだって自分の頭がもう分かってるから気づきにくくなっちゃうんだよねいやそうかそれがよく起こるんだよね Yeah, and this is what when you're writing an essay or not an essay or a report and you've spent a lot of time on it, it's hard to check because you're almost too close. You know what you wanted to say, so you can't see the mistakes. はい、自分がもう何時間もかけて作ったドキュメントだったりプレゼン資料のミスをチェックしようと思ってももう近すぎちゃってあと、その文章が言いたいことっていうのは自分の中ではもう決まってるわけだから思い込みがあってね気づかないですよね Yeah. Yeah, exactly. So what I would recommend, Tenemi, はい is if you've been working on something for a long time, well, firstly, don't spend 8 hours working on something and then send it out straight away. 何か8時間ぐらいかけて取り掛かって仕上がってそのまますぐ送るっていうのはちょっと一旦やめておきましょWake up the next day and look at it again with fresh eyes. う次の日
の朝フレッシュな目でもう一回見てみましょう。そう一旦ね距離を置くとか、私も最近は自分でこう書道を書いてて、Yeah. どれがいいか分かんなくなってくるのよね。だから一旦ちょっと離れて、次の日とか、フレッシュな目で見てみたりとか、あと写真撮って見てみたりとかね。Well, actually, I think that's a good idea of like changing the media. Like, Ruben, did you recommend printing out? Yeah, so I do a lot of proofreading for my day job. Uh-huh. And one good technique is just printing it. ああ、普段のルーベンのお仕事でもなんかポスターとかバナーとか作ったらプリントアウトしてみるんだ。だからメディアを変えてみるっていう、その別の視点から見るっていう方法の一つにメディアを変えてみる、印刷してプリントアウトしてみるっていうのは一つの手ですね。Now, all those examples are part of the first level, the first layer of this. The second level of dotting the I's and crossing the T's, for me, is not just about the text. はい、2つのレイヤーがあると BJ が言いましたけれども、2つ目としては、その文字をただチェックするだけではございません。It's more about the mindset of double checking the ideas, double checking the logic of a plan, or double checking your hypothesis. はい、ただ文字をチェックするのではなく、ダブルチェックの意味合いがあります。で、何をダブルチェックするかというと、そもそもアイディアだったり、ロジックだったり、仮説だったり。だから書かれているそのテキストがね、タイプミスがないかとか、そういったレベルじゃないよということですね。Yeah, and sometimes this involves playing devil's advocate. Oh, playing devil's advocate. 人の意見を無難に批判するにはこのフレーズがいいですよという、もうね代表的な裏技フレーズとも言えますけれども。So we introduced playing devil's advocate as an urawaza to safely criticize ideas. But originally it meant simply to come up with arguments against something. Intentionally come up with arguments against something. もともとは別に誰かに対してとかじゃなくて、とあるアイディアに対してあえて反対意見を出してもらって、そのアイディアが良くなるように、議論を活性化させるために、そうやって反対意見があるとしたら何かなっていうその議論を促すためのフレーズなんですよね。Yeah, and that's essentially a way to dot the I's and cross the T's of an idea or a plan or a a concept. I have a great idea. Let's dot the I's and cross the T's on this idea. Playing devil's advocate, what could go wrong? I have a great idea. いいアイディアを思いついた。だけどね、このままだと、まだいいとは思えないから、Let's dot the I's and cross the T's. はい、このアイディアを良くするためにあえて反対意見とか、もしこうなったらどうするのとか、そういった意見が欲しい、意見を出してほしいということで、その時に出てくるのが playing devil's advocate ってことですね。Yeah. So always double check. With an idea, dot the I's and cross the T's. With a contract, double checking, I would leave that to the legal team. はい、というわけで、always double check、いつでもダブルチェックをするという癖をつけておいてですね。そしてコントラクト、契約書に関しては法務部の専門の人たちに任せましょう。So, BJ, I love this phrase, dot the I's and cross the T's, but do you actually say this? I would actually say this. I would say often at the end of a process. When the deal is done, the contract is created. The contract is created, but not yet signed. はい。契約が結ばれるけれども、でもまだ結ばれてないのか。契約書ができたけれども、最後まだサインされていないみたいな時に実際にこういうフレーズを使う、このフレーズを使うと。And then I might say something like, please give me a couple of days to dot the I's and cross the T's. ちょっと時間が欲しい時なんかには Please give me a couple of days. ちょっと I にドットを打って T にクロスするその時間をくださいと言うんですね。Yeah, and this actually might be the final, what do you call it, nemawashi. 根回し You could use that for that as well. It's all good, all looks good, but give me a week to dot the I's and cross the T's. はい。もうこれでいいんですけれども、もうちょっと時間をくださいと。Yeah. I'm just going to check with my boss. I'm just going to double check with everyone. はいはいはい。自分側の社内で上司と確認しますとか、チームで確認します。もうちょっと最終チェックの時間が欲しいです。そんな時に give me a week to dot the I's and cross the T's と。And in that sense, it's a positive phrase. It's a positive phrase to delay. なるほど。もうちょっと時間が欲しいけれども、すごいポジティブに聞こえますね。Yeah. で
だから実際ちょっとまだ社内で調整がうまくいってないみたいなネガティブな時でも You could use it. ね、 You could use it, yeah. このフレーズを言えば、ちょっとこちらで最終調整をしますのでっていう、あくまで前向きな印象を言いながら、印象を与えながら時間だけちょっと遅らせる、時間を稼ぎをすることができるわけですね。And if anything, taking that final step to cross the I's, dot the I's and cross the T's, just makes you look professional and thorough, like you're a careful business partner. はい、この dot the I's and cross the T's. Do you mean by using this phrase or? Yeah. はい、dot the I's and cross the T's. このフレーズを使うことで、ちゃんとしているぞと、細かいところまでチェックする、信用できるビジネスパーソンだと、そんな印象を与えることもできますと。裏技英語 The book is coming. 裏技英語が本になります。この本には多くの裏技とマインドセットを収録。グローバルな職場で生き生きと生き残るノウハウが詰め込まれています。It's going to be an amazing book and it's releasing on June the 3rd, but it's on sale now. Pre-order your copy straight away. 裏技英語の本、2024年6月3日発売ですが、ご予約は今から受けたまっております。ぜひとも予約して、ポッドキャスト裏技英語をサポートしてください。Just go to the link in the podcast description and click away. ポッドキャスト裏技英語の概要欄にリンクがありますので、そちらからぜひご予約ください。So tell me, はい。you wanted to say something. I wanted to say something. Yeah. コンサルでプレゼン資料作ってた時とかも、Yeah. これやっぱりこのちっちゃいスペルミスとかタイポって呼んで、Do you say typo? We say typo. いや、タイポがあってはいけないんですけども、Yeah. で綺麗な資料として最後クライアントに提出しなければいけないんですけれども、あれもね不思議でね、どうしてもこうポコポコとミスがあるのよね。Yeah. そうで、それがあるとね、やっぱノイズになっちゃって、 Yeah. クライアントの人がそのビッグピクチャーとか大事なところじゃなくって、ここタイプミスありますよっていうね、そこを指摘するようになっちゃって、なんかね、そういう資料はクレディビリティが下がるっていうふうに私のマネージャーは言ってましたね。I agree with that. You lose credibility. そう。Or like the other slightly different example, but like when you send an email and you forget the attachment. そう。It's the opposite Yeah. of dotting the I's and dotting the I's and crossing the T's. Yeah. It makes you look like, oh, this person is a little bit そうなのよね。 careless. たとえそのね、これから送ろうとしてたものがすごい素晴らしいものだったりしてもとか、そのプレゼンしている資料がすごく実はいいことを言っていても、そのちょっとしたタイプミスがあるだけで、あれこれ信用して大丈夫なのかなっていう、ね、本質的なことではないにもかかわらず、結構そういうのは影響するんですよね。I think that is a really good point, Telemi, and that phrase, credibility. You lose a little bit of credibility. そうね、credibility だなんてね、なんか大げさに聞こえますけど、でもね、私はコンサル時代にそういうふうに言われて、確かに今でも例えばウェブでこうアーティクルを読んでる時なんかに、ね、ちょっと面白くて読んでても、なんかたまにそのね、日本語のタイプミスとかがあったりするじゃない。で、そういうのが一個でもあると、なんかこの著者はちゃんとしてるのかなとか、この媒体はちゃんとしてるのかなみたいな、ちょっとそんな気持ちに確かになるのよね。そう、全然本質的じゃないんだけれども。Do you have that feeling? Like, not so much with media, but I do totally. When I see one little mistake in a presentation, I'm like, okay, well, I've found this one. What haven't I seen? It's kind of like when you see a cockroach. You're like, okay, I saw. If you see one cockroach, there's like 9 hidden around it, or so, I don't know what the rule is. だから distracting であることは間違いないんですよね。Oh, that's like the iceberg theory. The iceberg theory. ああ、そうね。tip of the iceberg. 氷山の一角。そう。だからね、そうなんですよね。一つでもスペルミスだったりタイポがあると、ちょっと他のこと、なんか相手からの見られ方がね、なんか変わってしまうというか、他にもミスがあるんじゃないかというふうに見られてしまうので、できるだけこの dot the i's and cross the t's をするようにしましょう。Although I am terrible, like we talked about my handwriting earlier. I'm a terrible spell. I've got terrible spelling as well. Am I terrible at spelling? Or am I just lazy? I think you're lazy. Lazy, yeah. どういうこと？ You're just lazy って
in terms of like Ruben, I imagine, struggles with the scripts. He checks the scripts I write. Yeah. And they're terrible in terms of spelling and grammar. And not grammar, punctuation. Yeah, like you won't write question marks. I don't use question marks. そうなんだ。Yeah. But I think that's because you write it very fast. I'm writing it too いや、 quickly. そうよね。多分そのブワーって書くから。And then, okay, maybe correct me if I'm wrong, Ruben. In this case, due to our relationship, you are there. That is your job as a producer. You know, different to, let's say, the legal team. Your job is to check the output. Your job is to cross the I's. Why can't I say that phrase? It's the phrase of the week. むずいよね、このフレーズ。Dot the i's, cross the t's. Dot the I's and cross the T's. That's kind of your job. And I don't want you to lose credibility in Teremi's eyes. I feel like constantly getting this phrase wrong. Every time I'm losing credibility to our listeners. Please say the phrase correctly. Dot the I's and cross the T's. Dot the i's, cross the t's. Yeah. まただね。なんか言い間違いはさ、Yeah. なんかしょうがないけどさ、その文章とかテキストに残るものは特にさ、Yeah. 人間何度もこう見直したり、別の人の目で見直したりとかできるものだから、Yeah. 言って間違えるのよりもこう目に残っている文章で間違えてる方がなんか変な印象になって、Yeah. よりねクレディビリティっていう意味ではね、まあ、特になんかちゃんとしたプレゼンの場とかだとなんか目立っちゃうのよね。Yeah. Yeah. なので、はい、無駄なそんなさまつなところで損をしないようにね、Dot the i's and cross the t's をやっていきましょう。So, thank you once again to Hiramatsu Go法律事務所 for sponsoring this episode, sponsoring another legalese topic. 平松剛法律事務所の皆さん、どうもありがとうございます。And interestingly, in a previous legalese episode, we talked about another alphabet phrase, T's and C's. T's and C's やりましたね。Terms and conditions. And this time is I's and T's. It's dotting the I's, crossing the T's. And it's just an important step of any project. Double check, don't lose credibility, take care and check the details. はい、今回は I と T が出てくるフレーズ Dot the i's and cross the t's ということですけれども、まあ、契約書みたいな難しいね文章だけに限らずですね、まあ、いろいろなプロジェクトで使われるプレゼン資料だとか書類だとか E メールの文章、まあ、ダブルチェックをしてスペルミスがないかそういったことをチェックするだけじゃなくって自分のアイディアがいいものなのかどうかというのを Playing Devil's Advocate の意味も込めてですね、いろいろな角度から検討していいものに仕上げるようにしていきましょう。 Thank you very much, Teremi. Thank you very much to Hiramatsu Go 法律事務所. Thank you very much to our listeners. We'll see you again next week. はい、平松剛法律事務所の皆さん、スポンサーどうもありがとうございます。そして今週も聞いてくださった皆さん、どうもありがとうございます。And to you, BJ and Ruben, thank you very much. So see you all next week. Bye bye. Bye. 裏技英語 Business English is so hard